Laiza TV re hu yu gan byi na ra, cik te no khain tong zo a myu zo gi, yao yo hung zeng nak shong. Lan chio me mung, che du no a kho re lo dong jam re, ngu zo lo zo, jum phao lang no do lum kyo yang, song kyo lo zeng ai. Ana hu kyo ne lo dong jam a, COVID-19 na bo yang, ong zo ong shao mo, zoi zo na ra, mang byu gi, gu khai na ra lo dong. Tanai li du shai me, ye thong kau jam, kyao shi byao ra lo dong e. Kukhai jo go, gai jong ta myo jam me, yan ki dap jam, kai tho ra, zai yo jam re, tong yu pi ra lo dong jam re, song kyo lo zeng ai. Laiza mu kho me, gai ong zo na ko ra, mang byu gi, COVID-19 na bo ra ma thong, ong zo ong shao ru me, gai gu khai na ra a kyo, gu ba ra. Wu mu kho me, COVID-19 na bo ra ma thong, gai ong zo ong shao ru me, gu khai ru za ma ga, yan ki dap kyo yang, mang ding zo kam a khang lai sang pye thong me, go khe khong ngo me, gai gu khai lo ra a kyo, mi bai sun lup khon phang ana re kyo ta ra. Ndai Covid na majaw, anhte ndai gat rai ni le i pru shang ni mung yak mat dai le, yak mat de jang a gaw, anhte ndai gaw, ja hpaw tam mung bai yak mat de yang a gaw, anhte bai mari la gaw bai gai hpu nga se anhte ni bai dut ai bai rai jang gaw, tinang la da ai daram mung i bai, bai law hkaman la da ting le, kachyi kajaw mi la da timung dai ni ma na nga hpe gaw n ma e de tsun dai ni hpe mi la dan rai jang a gaw, grau na gaw, pa sing nga jang gaw, gade nau n la ma se lang. Dan de na anhte gaw, ya gaw, gat dut ai de hku, ga hku n myit ai le i, tinang nga mu nga ra re majaw, kaning n di na shakut na galaw nga ga rai nga. Laiza mu kho me ka o tho re, je mung ong zo ong shao je gu lo ra a kyo, mi bai u lai kai thang, ana re kyo ta ra. Sha lam ni ma hkrat ta e, masha hpawm chyawm ai lam ni n mai galaw ai ngu jang, ndai gaw, anhte hpe tsun da gaw, dung sha shangun ai e, masha hpawm chyawm lam ni n galaw dai ni ma tsun da rai nga. Ndai ana majaw, gai gat dut sha lam gai yawm mat wa le. Ngu jang she anhte la ai arung arai ni gaw bai hpu, ngu jang gaw sha ni gaw, gai hpu gaw bai n mai dut le, i lu sha re majaw gaw, gai hpu hkra gaw bai n mai dut le, dai hta n-ga na, dung sha bai n mai nga yang she anhte dut e, shawoi ngai lu dut e, ram hta tsawmra mi yawm mat e. Ana o Laiza mu me, du su lo ra mang byu gi e, gai ong ra mo re, COVID-19 na bo jong la komiti gi kyo, nai ngoi ngoi ne ru e, mo kham ru ja makai ne khe me, chung kyong kyo do ru ngai. Tanai li du shai ye thong kau jam, ba ge long ru mo, kyao shi byao ra a kyo, wo byu diao ta ru me, wo ba yu ra. Tanai li du shai me, mo mu gu ru za ma ga, ye thong kyo, she ke yu ra gui jam re, ge mye king byao ru mo, ye thong kau jam myo pyong, kyao shi byao ru ngai ga mo, wo byu gi ta ru me, wo ba yu ra. Ana zeng ya COVID-19 na bo we, ge poi jam ra ma thong, gu khai na ra a yo me, ye thong kau jam kyao shi byao ru mo, kazing re kyo, kau myo sho, ma tho byao lo ru mo, gu khai lo ne ru re, wo byu gi ge mi sang kho na a kyo, so mo ta ru me, wo ba yu ra. Ana re kyo ye thong kau jam kyao shi byao mo, kyo sun byao ra a kyo a, Tanai li du shai me, ye thong kau za ma ga, n jang yang, n kum la, Hpakan, Nam Ya, Katau jo go khau me, tong yu me kau jam re, gung nu zo khum ra a kyo jam jo ru re, lo pyo a mun song kyo do ra. Se ma muk am do, Kukhai jo go ta myo ra, ge jong jam me, myen ki dap jam, kai tho ra zai yo jam re, ma ong ne do, PSLF, TNLA gi, tau mo, pyo hun pye ra a kyo, zai so na ru re, gu ba yu ra. Myen ki dap jam kyo yang, kai tho ra, Myanmar Beer, ABC Beer, wan tin nung nuk thau e, Katau zai yo jam re, ma wai ong ne do, ta kyo mo, lo so yu nung ra a kyo, wo byu gi ta ru me, gu ba ra. Myen ki dap jam mang ding zu kam a khang, lai pye thong, myen ki dap jam kai tho ra zai yo jam re, gam byi ru, wai ru, ong ra a kyo jam, makai ne do, ge jong khong ngo me, tong kye chung king ra a kyo, thong re ma ong ne do, ta kyo ra a kyo jam re, Kukhai jo go me za ma ga, PSLF, TNLA jam, zo kam ra jo go khong ngo me, zoi so na ra a kyo, gu ba yu ra. Long myai long thoi kyo lo dong ho ru, chme dong no wa. Lo dong re, ting kyo na ra, mi pho mo na lap, yao yo, gong zeng nak shong.